Siamai, diolch yn fawr am ei gwylio am y fideo hwn. Mae'r heddiw 9 o fis Mawrth 2025. Felly, yn y fideo hwn, ydym mynd i parhau gyda'r rhagchwiliad ynglyn â'r ysfydliad o'r lluosogrwydd o'r gardynau Nvidia GPU, sef yr uned cyfrifiadurio'r graffig neu'r uned prosesu graffig, yn yr cyfrifiadur. Felly, i algoffa ein hunain oddi wrth yr fideo diwethaf. Ordyn yn methu i mewnsefydlu y cardyn Nvidia gyda'r dyllangiad o'r rhagdelw o'r Tesla K80 oherwydd roedd hwn yn berthnasu i'r cenhedlaeth cynerach i'r cardyn Nvidia'r GeForce RTX 3050 ac hefyd ar ôl ambell o'r archwiliad, darganfuas i, roedd yr cardyn hynny oherwydd y mae'n wreiddiol ar gyfer defnyddiad mewn yn yr canolfannau ar gyfer yr data neu data centres yn ytrach ar gyfer yr cyfrifiadur cartrefol neu ar gyfer yr cyfrifiadur ar gyfer yr chwaraeadau. A mae'n rhedau neu ei erbynadau yn ychydig wahanol i'r GPU arferol. Er enghraifft, ynglyn â'i pŵer, mae'n angen 300 o watau ac ar gyfer hynny, mae'n defnyddio'r porthladd ar gyfer pŵer gyda'r 8 pin ar gyfer y PXE. Ac hefyd, doedd dim unrhyw gwyntyll arno fe i'w oreddio i lar. Oherwydd yn wreiddiol, yn arferol, mae'n cael ei wreiddiwyd trwy'r cabinet neu'r tlysgist neu'r tilgell neu'r cystan lle mae'n cael ei lluosog yn yr canolfan data. Ac fan yna, mae gyda fe cefndrefn o'r oreiddio gyda gwyddellau gwahanol i'r cyfrifiadur cartrefol neu'r personol, er enghraifft. Felly, os yn eisiau i defnyddio Nvidia Tesla K80 ar cyfrifiadur personol, felly mae'n rhaid i ni i brynu hefyd yr gwyntyll gwahanol ac i'w atregu arno fe hefyd yn ychwanegol i'r rhedau eraill fel er enghraifft yr cordnau arbennig ar gyfer cardyn hwn ac hefyd ynglyn ar y gosodiadau yn y BIOS neu BIOS, mae'n rhaid ar y gyfer i osodadu yr gosodiad ar gyfer yr decodiad o'r yn uchod o'r G4 i fod yn ei alluogwyd neu'r gosodiad ar gyfer yr above 4G decoding i fod yn ei galluogwyd neu enabled. Felly, does dim y gosodiad hwn yn fy BIOS. Felly, yn y diwedd, penderfynais i dachwelyd yr cardyn Tesla K80 i'r gwethwr a wedyn i prynu un arall, sef yr un gyda'r un rhifyn neu rhif dyllangiad fel yr un o'r blaen, sef Nvidia GeForce RTX 3050. A dyma fe fan yma wedi ei gyrraedd. A dyma'r hyfforddiannau yn Saesnig fan yma. Wedyn ynglyn ar ei mewnsefydliad ar yr ategwaith gyda'r cardyn Nvidia arall gyda'r un rhifyn ar gyfer y rhagdelw, sef yr 3050. Felly, fan yma yn uchod mae gyda ni yr cardyn Nvidia o'r blaen ac fan yma yn y tu flaen mae gyda ni yr cardyn Nvidia newydd gyda'r un rhifyn o'r rhagdelw. Felly, i agaffa ei hunain, ynglyn ar gosodiad o'r cardyn Nvidia hwn ar ategwaith fan yma. Felly, ar plat troediad fan yma ar gyfer yr cardyn Nvidia, mae gyda fe twll ar gyfer y troi hoel fan yma. Ac felly, dwi'n gallu troi hoel mewn trwy'r twll i atregu yr holl cardyn Nvidia hwn i'r ategwaith ar y fframwaith fan yma. Ac hefyd, ar y gwelod o'r cardyn Nvidia, mae gyda ni troediad ar gyfer y PXE, lle
rydyn yn cael yr signal neu'r amnodau ar gyfer y PXE yn cael ei trosglwyddiad. Felly, oherwydd rydyn yn defnyddio y cartyn allan o'r cyfrifiadur, rydyn yn defnyddio y cartyn ar gyfer yr PXE allanol. Felly, mae'r hwn fan yma ar y gwelod o'r cartyn yma, ac felly mae'r troediad yn ystedd union yn y rhigyn union yn y cartyn PXE allanol fan yma. Wedyn, ar y cartyn allanol PXE fan yma, felly fan yma mae gyda ni ar un arall ar gyfer y cartyn edfed newydd. Felly dyma'r rhigyn neu'r rhigyn ar gyfer yr troediad ar gyfer PXE. Felly mae gyda ni y portladd ar gyfer yr cordyn USB. Felly mae'r hwn o'r fath USB 3 ac mae'r hwn yn arwain i'r cartyn bychan arall sydd union yn yr un ffurfryddaeth o'r un fath o'r signal neu'r amnod sef yr PXE, ond mae'r hwn un sydd yn llai yn ei baint. Felly gyda'r hangder fan yma, felly mae gyda ni peth rydyn yn galw yr PXE x 1/15 neu x 16. Gyda'r un fan yma, gyda'r hangder yn sefyddol o lai, felly mae gyda ni yr un sydd yn PXE x4 neu x1 hefyd, ac i trosglwyddo yr signal neu amnod oddi wrth borth i'r cartyn Nvidia allanol. Felly rydyn yn tregu neu cydio hyn i mewn yn yr rhigyn neu rhigyn mewnol ar gyfer y PXE ar borth. Ac hefyd, mae'n anrhaid i ni i cydio yr cordyn ar gyfer y pŵer oddi wrth yr uned pŵer allanol i'r porthladd pŵer fan yma, ac mae'r hwn yn cymryd yr 6 pin fan yma, 6 pin. Wedyn, i mewn yn y llun fan yma, mae gyda ni dau cartyn Nvidia wedi ei tregyd ar cartyn PXE allanol, y dau ohonynt. Felly, gyda y dau ohonynt, mae gyda ni yr cordnau ar gyfer y pŵer wedi cysylltu gyda'r uned pŵer allanol, ac hefyd ar cartnau PXE allanol, lle mae'r cartnau Nvidia hyn yn ystedd. Felly, mae gyda ni yr cordnau wedi cysylltu gyda'r cartnau PXE fan yma, sydd yn llai fan yma, sydd yn angen i'w cydio union yn yr rhigyn neu rhigyn ar y borth. Ac hefyd gyda'r dau ohonynt, sef y dau cartyn Nvidia ohonynt, wedi ei tregwyd i'r fframwaith fan yma hefyd trwy defnyddio troedholion fan yma ac hefyd fan yma hefyd. Fan yma mae gyda ni un llun wrth yr ongl arall, ac fan yma mae'r llun yn dangos dwi'n defnyddio yr golau fan yma pweryd gyda'r USB fan yma sydd yn hynod o defnyddiol os ydyn eisiau i goleuo lleoedd lliciedig dan y bwrdd enghraifft. Ac wedyn unwaith yn y llun fan yma mae gyda ni dau cartyn PXE llai wedi ei tregwyd i'r fanfodd. Felly dyma'r y fanfodd fan yma o'r cyfrifiadur, dyma'r uned ar gyfer yr pŵer mewnol, a dyma'r cordnau yr un fan yma wrth un o'r cartyn PXE allanol, ac mae'r hwn arall gyda'r wrth yr un arall hefyd, ac mae'r nhw'n yn tregu yn gyntaf yr un fan yma i'r un rhigyn neu rhigyn PXE fan yma, ac mae'r hwn llall yn tregu i'r rhigyn neu rhigyn PXE arall fan yma a dau ohonynt. Un fan yma ac hefyd un fan yma. A dyma'r llun arall sydd yn ddangos yn ychydig yn gerach dwy cordnau wrth yr dau cartyn PXE allanol sydd yn cynnal yr cartyn Nvidia. Ac mae'r llun hwn yn ddangos y cyfrifiadur
yn barod i pweru i fyny gyda'r dau cordyn oddi wrth y mamffordd ar gyfer yr amddiadnod neu signal ar gyfer y dechreuad o'r cyfamseru o'r pweru o'r uned pwer oddi wrth yr mamffordd fel yma. Ac wedyn gyda'r y ddau cordyn i'r y ddau cardyn PXE, un fan yma, yr llall fan yma hefyd, lle mae'r ddau cardyn Nvidia yn ei lleolllwyd. Ac wedyn hefyd mae'n agorad i cydio yr cordyn ar gyfer yr argosfa trwy defnyddio'r cordyn HDMI fan yma. Felly dwi'n yn cydio cordyn HDMI fan yma i'r plat troediad ar cardyn Nvidia newydd, yr un fan yma. Ac wedyn, gyda'r cordyn HDMI wedi ei cydio i mewn yn yr cardyn newydd, roedd angen i mi i cychwynneiddio yr cyfrifiadur, ac mae'r hynny yn dechrau yn iawn yn arferol, ond roedd angen iddo fe i synhwyro y cardyn neu Caledwedd newydd. Felly dyma pam roedd y cyfrifiadur yn troi ar ac hefyd i fyny yn hyn o symudol ar gyfer y synhwyriad o'r Caledwedd newydd yn y ffurf o'r cardyn Nvidia newydd. Felly, y cyntaf tro hon, roedd yr arddangosfa yn aros yn hollol gwag, sef i mewn yn y llas glas heb unrhyw abdednod. Mae'r gar Saesnig no signal yn arddangos ar y sgrin, ac mae'n yn aros fel hwn. Felly, ar ôl aros y deiti 5 munud, mae'n yn dangos, efallai ydyn yn defnyddio yr porthladd cam ar gyfer yr allbyniad o'r fideo. Wedyn, ar ôl hynny, caias i lawr yr cyfrifiadur, ac wedyn newidiais y porthladd oddi wrth yr cardyn newydd yn yma i'r cardyn hen fan yma, ac wedyn ar ôl hynny cychwynnais i cyfrifiadur fel hwn, ac mae'r cyfrifiadur gyda'r gyfamseriad o'r cychwyniadol o'r pŵer allanol yn dechrau heb trafferthion o gwbl, ac nawr gyda'r porthladd neu'r cordyn HDMI cydwyd i mewn yn yr porthladd hen ar gyfer y cardyn hen. Felly nawr ar ôl ambell o'r seibiadau i mewn yn synhwyriad o'r Caledwedd newydd, felly mae'r arddangosfa yn gweithio fel arfer. Nawr, pan pwysais i ar y botwm yr F2 ar arddangos o'r masnachod ar gyfer y cyfrifiadur hwn, sef del, felly mae'r hwn yn agor yr rhwngwyneb ar gyfer y BIOS, felly nawr mae'n arddangos slotiau neu'r rhicynau ar gyfer y PXE fel y ddalhnynt yn VXA compatible neu'r gryfryddol gyda'r VXE, sef yr abnednod neu signal ar gyfer y fideo. Felly mae'r hwn yn arwydd oherwydd mae hwn yn adlocau mae'r cyfrifiadur wedi synhwyro yn gywir. Mae'r ddau cardyn Nvidia, cardyn ar gyfer yr arddangosfa, sef mae'r rhain yr GPU, yr uned cyfreithio ar gyfer y graffig. Ac wedyn ar ôl hynny, mae'r Windows yn dechrau fel arfer heb unrhyw trafferthion o gwbl. Nawr, pan dwi'n yn rhedeg yr rheolwr ar gyfer yr ymygiad neu device manager fan yma, felly nawr os dwi'n yn mynd i'r cyfstadwyr ar gyfer yr arddangosfa neu display adapters, felly nawr mae gyda ni dau cardyn Nvidia GeForce RTX 3050, felly nawr os ydyn double-clicio arno fe, felly mae'r hwn yn arddangos mae'r pob un ohonynt yn gweithio yn briodol heb unrhyw trafferthion gwbl.
Ac wedyn pan dwi'n dechrau rhagor ar gyfer y garchwilion neu'r Task Manager, rwy'n pwyso ar botymau Control Alt Delete neu'r rheol ac wedyn amgen ac wedyn delay. Felly mae hwn yn ddangos yr rhestr o'r cyfrweithiau. Felly nawr os ydyn yn clicio ar tab ar gyfer yr perfformiad neu performance fel hwn, felly nawr os ydyn yn torri i lawr, yn gallu gweld mae gyda ni ddau cardyn Nvidia hefyd fan yma. Un fan yma gyda'r yn gweithio ar 20 y canran ac yr un arall gyda'r 10 y canran ar y tymheredd o'r 19 o centigrad, a gyda'r un sydd yn uchod gyda'r tymheredd o'r 20 o'r centigrad. Unwaith eto, mae gyda ni fan yma'r manylion ar gyfer yr cardyn Nvidia GPU sydd yn gweithio ar oddeutu yr 20 y canran, ac wedyn yr un arall sydd ar hwnt ddim yn gweithio o gwbl ar 10 canran. Felly ar y pwynt hwn, dwi'n meddwl yr traedfan nesaf yw i mewnsefydlu rhyw fath o meddalwedd ar gyfer yr AI neu'r deallusrwydd cyfredol neu celfynyddwyd, ac wedyn yr yn gallu dadansoddi defnyddiad o'r GPU ar gyfer yr cyfreithio o'r cenedlaethau enghraifft o'r fideo trwy'r deallusrwydd cyfredol fan yna. Ac wedyn yr yn gallu gweld ydy yr dau cardyn Nvidia yn wirnoddol yn cyfrannu yr gwaith o'r cenedlaethau y fideo, neu ydy rhyw fath o'r gorchel. Mae angen rhaid i ni i wneud i cysylltiadu yr cardynau ar gyfer yr dau cardyn Nvidia i cyfrannu y gwaith. Felly, ydym mynd i parhau gyda'r hynny i mewn yn y fideo nesaf. Dwi'n meddwl mae'r fideo hwn yn digon hir. Diolch yn fawr am ei gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac yn ei darpar yn defnyddiol. Peidiwch a'ch cofio i tanysgrifio ac i cyfrannu ac i hoffi. Tan y tro nesaf, cadwch yn saff ac yn iach, a hwyl.